się strzeż przed córą morskich fal. Och, strzeż się, wołał ktoś, gdy wiatr niósł głos daleko w siną dal. Jego trup uderzył w dno. Ktoś w pewien dzień na Szkalimdor w żeglarskiej skąpał krwi. Admirał padł pod Teramor. Ktoś mu nóż w plecy wbił. O nie, o cór morskich fal, o nie, jak mogłeś stracić własny lud. W przeszłości zwana najcenniejszy skarb, dziś zaś najgorszy wróg. Ucieczce swej przebyła morską toń, admirał ruszył zań. Wciąż modlił się, by żywą zastać ją, by znów swój ujrzeć skarb. Gdy podły wróg na miejscu napadł go, dziki żony krwi, wyruszył w bój, by chronić córkę swą. Lecz doznał zdrady krwi. Sprawiła mu podmorski grób, ta której życie dał. Tym razem się posłucham. Ojcze. Ten głos na morzu w ciemną noc od lat mi mąci sen. Och, strzeż się, strzeż przed córą morskich fal. Strzeż się przed... Och, strzeż się... mnie.